Khulumkha, Khumpui TV ni Swrai Swrai Koklam pandao ang Kishore, naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno lamsogo. Swrai Swrai panda mo hai kaisa swrai swrai panda, mo hai kaisa panda je panda bisingtwi chwng swrai swrai khe silainani chaithoklai ba lukurok swrai swrai khe saimana muchungo. Abo haino tini chwng swrai swrai khe saimanani bagwi chini studio o mankha borom gwnang Kokborok Development and Advisory Committee ni Chairman tei Bidhan Sabha ni adong borom gwnang mwchang Doctor Atul Debbarma sir no. Sir no puilano khulumkha tei lamsogo Khumpui TV ni Swrai Swrai Koklam panda. Sir no puilano swngna muchungma khe obo se je, tini to phil 43 Kokborok gosimani, sorkar bai gosimani sal, kebo ba Kokborok Day hwno, kebo ba Kokborok hapang bai gosijakmani sal hwnwi nai palaio. Hwnkhe omoni tangwi je palaina nangkha ba bini tongwrwng bobo hai, Kokborokni gurutto bobo hai, abono twini kisa swngna muchungo tini salno twi. Tinini salno sanani swkang Kokborokni kisa itihasno bo sana nangnai. Tamo hinmale Kokborok ni je tini Kokborok sal rupe bisi phil 43. 43. Oro je tabuk palaijak tongmani, abo to sorkari rupe ni, mo bo Tripura sorkarni kaisa kok ni gosijakmani 1980 ni 19 January o. Kintu aboni swkangno chini je in kok, chini jotoni mani kok, chini jotoni khapangni kok, chini jotoni hamjakmani kok, khachukni kok, khajani kok, in Kokborok. In Kokborok buphuruni simi phaikha, abo kebo saimanya. Onadini simi, dangaima dangaiphani simi, ma bura pha burani simi, chuchu borani simi, chwng mo kok sawi phailaio. Abo bagwino in je tabuk chwng bisi oro phil 43 je palai tongmani, abo bai Kokborokni boyosni kunu somporko kwrwi ba halok kwrwi. Tothapi kunu kokno sorkari babe swikriti mamani abo bai ekta birat borok kok, birat bera, abo bolaimani kok ebong gwrwng chwng borom manmani kok. Abo baino chini kokni je Tripura sorkaro jethani thani phano chwng abono sawi mano, dorkhasto ri mano, ba bibhinno dhoroner chwng aro swijak rok phano. Abtwi hinwino tinini je Kokborok sal, jeta 43 Ingraji bai hinkhai third, jeta aboni importance. Hwnkhe o Kokborok sal palaimani obono important hwnkha hwnkhe je Kokborok je kokthai je nwng saka dangaima dangaiphani simi buphuru simi omo sajak phaiya chwngbo saimanya hwnwi nai khe je chwng nogo je Manipur o hwnkha khe Manipuri kok, Assam o hwnkhe Assamese, Punjab o hwnkhe Punjabi. Hwnkhe chini o Tripura o, jehetu Tripura haste hwnkhe Tripura ni kok, Tripura wngya bo bahai khe Kokborok wngkha, oboni sai swkang to chwng nukya je Ingres rok je chini oro berai phainai borokni je diary swima rogo bo chwng Tripura se nugo. Hwnkha khe sana thangkha khe Radha Mohan Thakur je puila Kokborokni grammar swimani arono Kokborok nukjakmani khe boda obono je Tiprasa, Jamatia, Reang rokno thansa khlaina bagwi da Kokborok shobdo thepakha naki Kokborokno da tongkhana? Belai khai nwng nangmani kok swngkha ba oro discussion khlaimani phaikha. Ang belaino chajakkha nwngno kok swngmani. Kok khai orobo chwng kisa itihas o thana nango. Chwng jara tinini simi prai 40 bosor kasa kasini jara boyos rok, borok tumung muitu khlai naikhai chwng nukano 1979 ni swkang. Jephru chini oro All India Radio hinwi je ekta tongmani, tabukbo tongkho. O All India Radio protidin, mane salbrumno sarikni 7ta tamkhadi hinkai, aro ekta program tongo. Tiprasarokni bagwi aborokno aphuru Ingraji kok wansa bai saklaijago je, "এখন শুরু হচ্ছে ত্রিপুরী program" hinwi. Aphuru o chwng nukha je chini Kokborokno ang cherai phuru kha simani simi 1979 jora twi chwng sob somoino abo khnakha Tripuri program. Tar mane abo Tiprasa rokni je kok, o Tiprasani kok, Tripuri bhasha aboni program ni. Kintu jephuru o 1979 o a somoini je yaksi sorkar rok mo Kokborok hinwi swikriti riwi Bharat Tripura sorkarni je oroni kerongni bisingo dawi rikha. Aphuruni simi se chwng mono Kokborok hinwi silaio, kintu aboni swkang chwng kunu somoi Kokborok hinwi khwnaya. Oro o ang tai kisa itihas ba chwng laibuma thango. Nwng kisa khurchakha, aro o nwng sakha je Radha Mohan Thakur da abono Kokborok hinwi pharkha, tei Debbarma, Jamatia, Noatia jotono milirina bagwi. Abtwi hai kunu kok kwrwi, karon Radha Mohan Thakurni je bo swilangmani 1900 Khristabdoni je boi Kokborokma. Aro o Kokborokma mane Kokborokma abo ekta kokni borokma mane yaphang. Yaphang. Ba kokni buma. Buma, a orthe samani, abo grammar orthe swimani se kwlai. Karon o boino ang nijibo pori naikha, a boio bo bijabo bisingni je swiphuru hwnkhe joto jagano bo Tripuri kok hinwi mang sio, Tripuri bhasha hinwi no sio. Kunu jaga phano bo Kokborok thepajak ya, sudu sakani je boini gilapni bumung, o cover ni bumungo simi se Kokborokma hinwi sio, jeta ni ortho wngkha kokni grammar ba buma, kokni jeta yaphang. Abtwi hinwi. Hwnkhe chwng oro nukjago je nwng samani Radha Mohan Thakur, Swargiyo Radha Mohan Thakur ni sorkar phaimani yagulo chwng bini mungwi borom riwi sokat bo ri tongo. Khe bo kuno din salangya abo Kokborok hinwi, bo sob somoi no abono Tripuri bhasha hinwi se. Nwng aboni pore saka je swkango oro Ingrej rok ba bibhinno oitihasik kar rok swilangmani obo tamo hinwi se. Ang nukjak tongo, onek boi pori naikha. Sri sitini simi jephuru chini rajyo srishti wngkha, chini jatni jephuru srishti wngkha, onadi kal hoiteno chini kokno Tipra kok ba Tripuri bhasha ba Tripur language hinwino swijak. Rajmala ni prothom lohor, Rajmala ni prothom lohoro bo chwng nukjago, jephuru aphuru Durlobendro Chontai bai bini logi Sukreswar bai Baneswar. Baneswar. Jephuru bo o, tamhin Rajmala swikha. Aro bo nukjago je purbe Tripur. Rajmala silo Tripur bhasate, pore gathilo poyar bhasai gathilo sokol bujite, sokole bujite. Abtwi hinwi swijak tongo. Tar mane, aaj theke prai 1500 bosor swkang, mane 1500 ni aspase je Rajmala swijakmani, aro bo swijak tongo je chini kokni mung Tripur bhasha, mane Tripuri bhasha. Hingkai a somoio jate o Rajmala taibo bibhinno Kokborok sayarok buji manthu hwnwi Kokborokni hoite abono Bangla ba Sanskrito, Sanskrit. Rajratnakaromo abo swlaijak kha hinwi swijak tongo. Karon Sukreswar Baneswar bo most probably ayang jeta Benaras ni pondit hinwi chwng sai mano. Aroni borok bo Sanskrit bai abo chwng abono Rajratnakaromo nukha. Acha, hwnkhe swngna muchungma khe, tei thaisa omo swngna je Sukreswar Baneswar borok khe ba khe Tripuri kokno manwi nai Sanskrito borokno abo convert khalaikha ba onubad khalaikha. Naki borok Tiprasa tongma da, Tripuri kok mannai tongma da, naki buini bosongni borok tongma da, abo hai, bo hai uansukma. Nini kok belai no nangmani. O kokno pura ani bo onek bar aro o swngmung tongo. Tamo hinmale aro kunu jaga phano bini jatni kok swijak kwrwi. Jodi bo poroborti somoio o Rajmala no Bangla o jephuru onubad khlaikha, aphuru o aro o Brahmon hinwi ba Bamonsa hinwi swijak. Kintu ani je dharona, je Sukreswar Baneswar hinkaino je abo Bamonsa wngnai abtwi kunu kok kwrwi. Karon a somoio tumung bo Kokborok maya hinkai, bahai khe Kokborokni simi abo Sanskrit no khlaikha. Ahai khe o kok satai kwlaio je chini borok phano tongwi mankhana. Jeibabe tini Tripura rajyoni phataro thangwi chini borok Hindi swrwngo, Ingraji swrwngo, ayango thangwi Gujarati swrwngo, onek jaga Marathi swrwngo, Punjabi bo mannai tongo. Abo simi ya, Chwng nukjago je Rahul Debbarman ebong bini bupha je S D Barman ba Sachin Debbarman, borok Bombay o thangwi jebabe chini je Bharatborshoni jotoni jonopriyo Hindi jogoto, jeta Hindi film ba Hindi cinema jogoto borok sur ri kwlangkha. Abono khai saimano je chini borokni bwswk talent tong. Kintu bongni mung khna kadi hinkhai Sachin Debbarman ba bini bwsala Rahul Debbarman, abo to bobishoto kebo tinini simi 500 bosor pore hoito mone khlaina abo to buini jatni borok se mano. Karon Bormon bumungwi wanjwini bisingo bo tongo. Bormon bumungwi tini Dimasa rokni bisingo bo Bormon sinai tongo. Tai ayang bo je coach rok bo Bormon surname sinai tongo. Tei mwtwi hai, othocho borok aro je Hindi kok sanai rokni sai se bisi kwrwng, bongni sai se bisi khwnathok. Ebong tinini jugo bo chwng nugo je R D Bormon bai S D Bormon ni gan riya hwnkhai tabuk bo radio channel ba Doordarshan ni je ba bibhinno TV ni channel Hindi gani choli simai. Tei abtwi haino hoito wngkhana nini kok, ang nijibo abono uansugwi nai, onekbar uansugwi naikha borok bo tabuk phaio Sukreshwar, Baneshwar, mwtwi hai bumung to chwng pharwino tongo. Tei onek sombhoboto wngwi phano mankhana. Ebong aro bo sajak je agi o Kokborok o tongmani, Tripur bhasha o tongmani. Ebong o kokno bo sana naiya tongmani. Jephuru Durlobhendra Chamtai, aphuru o nijini borok yakhai saya hwnwi khwnao. Aboni bagwino bondo, nok bondo khlai, nok doga sogwi se aphuru Rajmala swimani kok sajak. Tei chwng oro nukjago je adi kal keno chini Kokborok tabuk je chwng samani abono Tripur bhasha ba Tripuri kok ba Tipra kok hwnwi hino. Ebong ang tinini je Kokborok sano, jonogonni thani abono sana naio je chwng tabukbo chini kokno chwng Tipra kok hwnwino sanani dorkar, ebong abono chwng jephuru Sanskrit bai ba Hindi bai sanai phuru khai Tripuri bhasha hwnwi sathai khlaio. Karon tamo hinmale je kunu jagano ek ekta bhashani ba ek ekta jatini duita bumung wngwi thango. Jemon wanjwini kokno jemon Bangla bhasha hino, kintu Ingraji bai sakhe abo Bengali language hinjago, ba abo Hindi rok bai sakhe Bangla bhasha hinjago. Abtwi chini Kokborokno chwng nijini kok Tipra bai saphuru khe Tipra kok hwnwi sai mano, ebong chwng abo Hindi ba Sanskrit rok bai ba Ingraji rok bai saphuru khe Tripuri bhasha hwnwi sajak. Hwnkhe abo to chwng abo hai khe dalni khe sai mano. Ba tabuk jerokom India no Bharat bo hwno, India bo hwno, abo hai khe Hindustan bo. Hindustan bo hwno. Abo khe sama hai khe chwngbo sai mano. Hwnkhe o jora o tabuk sak jora je 43 years kai thangkha je Kokborok gosimung manmani haste hapang bai khe tabuk jora tang Bharat hapangni je 8th schedule o bono sitogwi manya kho. Belai no omo nangmani kok, ashtom schedule o tamungwi daimiya Songbidan ni, abo to chwng chaitoknani nangnai no, ebong chini sorkar bo chwng chesta khlai tongo. Oro o chwng chini party hoite bo abo onekbar dabi narikha. Tabuk chwng taibo oro Tripura rajyo hoite chwng jordar khlai andolon khlai kha di hinkhai chwng chini je manthai abo manano. Karon tamo hinmale kokno tongo. Bwsa kabya hinkhai buma phano se abo twi chariya. Samung tangwi tongra naibo. Ei twi khokna hinai, pamui sokna hinai, bol lainani hinai, nok pharnani hinai, mungsa mungsa kam paiya wngwi bo tongo. Kintu jephuru buma cha, bwsa cha cha khai kabwi tongmano, aphuru khai joto samung yakarwi phano bwsano abo twi chari gana kho hinwi joto kam yakarwi ma chai. Abtwi haino chwng bo oro tongo, abtwi hai khe jordar, probol bhabe chwng andolon khlai kha di hinkhai, ekta mass movement khlai kha di hinkhai, chini Kokborokno chwng ba ama chini je Tipra kokno chwng ashtom schedule o dai mano hinwi chwng. Karon tamo hinmale chini slai taibo chikon chikon kokrok bo aro dajagwi thangkha. Ebong chini Kokborokni je hanokni je kok, Bodo kok abo bo dajakkha. Chini yango Manipuri kok abo bo dajakkha, Bhojpuri kok bo dajakkha. Ayango taibo Maithili hai, mwtwi hai, chikon chikon kokrok bo, Dogra kokrok bo dajakkha. Abtwi haino chini kokno bo dajagwi manano. Ebong dajakkha di hinkhai aboni onek labh wngnai. Labh bolte ang sana nai, karon chwng nukha jephuru o kunu kok Songbidanni 8th schedule o habon, ostom toposilo dajagwno, aphuru Bharat Sorkar bai abo gosijaknao, gosijakmani yagulo O kokno unnoti khlaina bagwi, development khlaina bagwi Bharat sorkarni niyom onusare onek rangni provision tongo, aro o rang rinani subida tongo. Abtwi hai khlaiwi chikon chikon kokrok koti koti rangni budget abo phaio, ebong o rang bai chwng chini Kokborokno development khlainani bagwi, bibhinno boi sapoknani bagwi, bibhinno magazine sapokna bagwi, chini Kokborok academy khlainani bagwi, college ebong bibhinno jagao research khlainani bagwi Kokborokno twi dictionary ba mwtwi hai taibo jatre jat kok swlai, jeta onubad sahityo rok khlainani bagwi prochur rang mannai. Ebong jar phole chwng tabuk jebhabe Tripura University o sinijakmani hai, aboni baire bo chwng tamo khlaimani Delhi University, North Eastern Hill University, je jaga chini Tiprasa rok thangwi pori tongwi, a university rogo bo o kokno recognition rwi aro porinani bebostha khlaimani. Aboni ekta udahoron wngkha, jemon tabuk chwng nugo Boru kok, abo Manipurni, tabuk Manipuri kok phano wngthung, Delhi University o borok porimano. Aro o bongni language bai MA khlaimano, abtwi haino Nehru University o khlaimano, abtwi haino tabuk Guwahati University o khlaimano, je je jaga chini borok rok bisi tongo. Jar phole chini Kokborok recognition mankhai morok jotto sujug subida wngano. Ebong aboni logi logi bibhinno dhoroner je competitive exam, jemon tabuk UPSC exam rio, IAS exam rio, IPS ni bagwi rio, ba chwng tabuk forest ni bagwi je rimani, mwtwi hai bibhinno dhoroner je national level je competitive bataimung je porikha, je porikha riwi chwng bibhinno sujug subida chakri rok mano. A jaga rogo chini je Kokborok ba Tipra kok aro ekta language rupe tongnai, chwng abo baino o language no nawi chwng porikha rimanai, Bangla ba tai kubuni kokni upor dependent wngna nangya. Karon tamo hinmane tabuk sajago je chini borok rok IAS crack khlaina naio, kintu kok Bangla tongmani bagwi abono borok crack khlaimaya hinwi. Kintu jephuru chini Kokborok recognition mano, aphuru wngkhai o je sujug subida rok chwng chini Kokborok hai to mannai. Abo hai khe to chwng mannai, chini kokno chwng abo to thinango se. Jephuru mannai abo thinango chwng mannai, jephuru eighth schedule o hapnai aphuru. Hwnkhe tabuk je chini kokni bisingo tabuk kok, tabukni o jorao je Kokborok pherjagwi tongmani, oborok twi nwng tamo sana muchung je twi khe romdi tabuk sorasori onubad khalai rw, jemon happy birthday. Hwnkhe abo hwnkhe tongthok achaima sal, hwnkhe to chwrai hwnkhe khwnai phaiba kwthar achaima sal, hwnkhe obo hai rok to kwbangma, phung kaham, nibo kaham hinwi mano ba chibai, chibai kokthai to sana thang hwnkhe abo to Mizoram ni se hinwi mano. Hwnkhe obo rok je Kokborok o haphaimani, abo twi khe nini bo hai khoroksa Kokborok development ni khoroksa chairman hisabe nini bwtwi uansukmung. Nwng kok swngmani to kaham no, ebong ang nijebo chajak kha mwtwi hai kok rok swngkha nwng. Kubui no nwng journalist rupe, nono to ang sini onek din hoite no. Kok thik no swngkha nwng sakha. Actually, kotoguli kok rok no chwng jebhabe onubad khlaiwi chini Kokborok ni hinwi dakha. A kok rok onubad khlaina thani onek jaga niyom palaijakliya. Jar phole o kokrokni ortho kwrwi wng thangkha. Udahoron swarup nwng sakha, jemon tabuk welcome ba swagatam. Abono chwng Kokborok bai tamo sakha phai kaham. Khe mwtwi hai onubad wngwi manya, jeni chini nijoswo kokthai tongo. A kokni kunu chwng onubad nangya. Jemon tabuk je chwng samani welcome ba swagatam, aboni Kokborok tongo lamsokmani. Chwng kunu borokno lama amjogwi bono welcome khlaisokha hinkhe lamsok. Jemon chwng sao je chwla songrok phaikhe borokno lamsokdi, bwrwi songrok borokno lamsokdi, welcome kor. Abono chini lamsok. Abo wngkha khibi je bhabe kritrim bhabe mwtwi hai kok wansa ba kok Ingrajini sida onubad khlaimani. Abo bai chini Kokborokni je soundorjo, madhurjo ebong chini Kokborokni je kothok, kwtwi, khwnatok aborok paithang. Ebong logi logi abo bai chini Kokborok sanairok, jara mwtwi hai radio, TV, bibhinno media rogo samani, a kokrokno chini gram paharo jara tongnairok borok abono buji maya, aboni ortho saimaya. Udahoron swarup, nwng tasing sakha je phung kaham, sarik kaham, mwtwi hairok sida onubad, aborokno chwng bwswk jora twi abo grohon jogyo ebong bwswk jora twi abo technically sombhob aborok ang saimanya. Tobe koyekta ani nojoro nukjakmani. Jemon tabuk chwng je ghonta, aboni pore minute, aboni pore second. Kintu chini borok rokno nukha je eto babe chwng buini kokno naslema bai, nijini mani kokno hamjago da hinai, hamjakya da hinai. Abtwi bai nukha je o kok rokno jotono chwng onubad ba kok swlaikha. Jemon minute no tamo pharkha kaisa ang samani khwnao. Sei rokom second rokno swlaimani khwnakha. Kintu mo je minute ebong o je second, aborok wngkha abo ekta internationally accepted bini kokthai. Abo Bangla buya, abo Ingraji buya, abo scientific ekta shobdo hai wngwi thangkha. Second ni kuno din abo onubad wngwi manya, kintu Kokborok bai kebo abono tamo pharkha ang saimanya. Soti. Soti. Hwnkhe abtwi rok wngwi maya. Karon second, second wngnai, minute, minute wngnai, abo Bangla bai bo minute no, Ingraji bai bo minute no, Hindi bai bo minute, second, ebong abo Tamil, Telugu ba tini Japanese, Chinese, je kunu basa bai no second no second no ma hwnwi. Abo wngkha internationally accepted term. Jeibabe tini kilogram, kilogram ni tai kunu abo Kokborok onubad wngwi maya. Kilometer, aboni tai kunu onubad wngwi maya. Seibabe liter, quintal, ton, metric ton, mai, aborokni tai kunu onubad wngwi maya, abo abtwi haino ma tongnai. Aboni bagwino chwng belai hamjago hinwi je Kokborok bai mwtwi khai jotto kokthaini onubad khlaina thangkhai abo kunudin choli maya. Ebong tai kisa ang sanai je tini prithibio emon kunu bhasha kwrwi, emon kunu kok kwrwi je kok buini kok nayawi tongwi mano. Jotto kokno chwng tini Ingraji kokno jottoni slai develop ni bisingo hwnwi chwng, kintu Ingraji ni prai 70% kokthai se buini aroni hoite. Bini aro Greek ni phaikha, Spanish ni phaikha, Latin ni phaikha, hwnkhe French ni phaikha, German phaikha, chini Sanskrit ni thangjak, Hindi ni thangjak, taibo Africa ni onekguli bhasha ni thangjak, Japan rok ni phaibaikha, jemon tsunami hinmarok, mwtwi hairok, gilama kok aro habwi tongwi baikha Ingraji. Othocho Ingraji kuno din saya je abo ani kok ya, aboni bagwi ang onubad khlainai. Abtwi haino jototuku chini tongo abono tongthun, jetotuku kwrwi abo as it is nai mano, konek somoi swlaijagwibo nai mano. Sei rokomno Tripura ni je onyotomo pradhan bhasha jemon Bangla. Bangla kogo chwng naidi bongni kokthai bobo tongo. Bangla kokni je kokthai abo char bagwi bibhokto. Kaisa tongo totsomo kok, mane Sanskrit ni hubohu onubad wngwi tubui phaikha totsomo. Aboni pore todbhobo, todbhobo hwnkhe jeta Sanskrit ni kisa poriborton wngwi phaikha. Jemon hosto ni hoite hat, hat wngkha Bangla ba bo Sanskrit, Hindi bai bo hat no. Hwnkhe abo wngkha todbhobo, abono karwi tongo desi shobdo, jeta Bharat ni bibhinno rajyo ni ba bibhinno jati gosti ni kok hapmani. Abono karwi tai kaisa tongo bidesi shobdo, jeta Parsi, Urdu, Arabic, mwtwi Ingres, Portuguese ni kok phaimani. Mwtwi hai naidi, Bangla o se joto se phatani kok, bini nijini khe kok sana thai kwswk nijoswo shobdo. Tei mwtwi hai joto jo Bangla bhasha, Bangla kok bwswk unnoto wngwi tongo. Abtwi haino chwngbo tabuk jemon kothai kothai ajkal ni adhunik jugo je chwng tabuk wngkha computer, computer ni onubad khlainai thangkhai tamo, computer ni keyboard ni tamo khlainai, key ni mung tamo khlainai, o je mouse ni mung tamo khlainai, cursor ni tamo onubad khlaisinai, abo tabuk mouse ni no chwng Kokborok bai sinjo hwnkha hinkhe abo khada khapinai. Hwnkhe mwtwi hairok tabuk pen drive tongo, aro tamo jack tongo, tamo tamo aborokno as it is, jeta scientific technology bai phaima rokni no chwng abtwi hai kheno tongthai kwlai. Ebong abtwi haino jototuku chwng nijini hoite tongo, jototuku buini hoite phaikha, ebong chini Kokborogo foreign ni, jemon Sanskrit ni bishesh khlai onek kok hapjak, Hindi ni kok ang nije nukha, onek kok hapjak, jemon rwjai hinmani, gwdana hinmani, mwtwi hai gilama kok tongo, ang collection Sanskrit ni. Sanskrit tai Hindi ni direct phaijak. Tei abtwi haino ang nukha onek somoyo je chini bisingo tabuk cha no bo cha hinliya. Ari cha to chini Kokborok sini mano karon abo Chinese hoite se phaimani. Kintu onek jaga nukha cha no sudu se tabuk Kokborok ni swnamnai. Na, cha to cha no ucharon khalai phano baksa khe no, chwngno cha thainwi rwdi hinkhe cha to bo glass o se, cup o se wngnai hinkhe bo bai khe bwthai biya, bwthai biya, bo bai khe thainwi abo hai rok kok tong ble. Thainwi hinmani cha thainwi. Abono nwng samani thik no wngkha, cha to thainwi wngmaya, cha cup thainwi ba khuri thainwi ridi hinwi. Cha khuri, cha khuri, khuri cha, khuri cha, khuri hina kwlaio, thik sakha nwng, cha khuri cha ridi, cha khuri hinwi ridi. Cup no to chwng onek somoi khuri hinwi mano, atwi hai kwlai. Chwng onubad khlainani khas dorkar nangya. Jeta tongmani, jemon Tripura rajyo o chwng onek somoi tabuk ang nukmani onubad, ei haste hinmani. Aborokno bo ang ani bektigoto bui satung, kintu ang abono chajakya. Tamo hwnmale o je state, state mane tamo, aboni ang kunu maya, kintu chwng chikon manwino sa hino. Jemon rini bising chikon hwnkhe risa, dani bising chikon hwnkhe dasa, twini bising chikon hwnkhe twisa. Abtwi hai, jekunu swini bising chikon hwnkhe swisa. Ha chikon hwnwi da haste hwnjago. Hwnkhe state hinwi to chwng kunu din hinma kwrwi. Chwng ha chikon no do haste phano hinkha nini kok, thik ache. Hwnkhe tamo ri chikon chini je chwng risa. Hwnkhe mono ki chwng riste hinsinai? Ba tini chwng twima chikon no twini chikon sa hwnkhe twisa. Abono khe twiste hinna hinnai chwng. Twiste to chwng kunu din hinya. Ba da chikon jeta chwng mani chwrai rok thwngmani dasa. Hwnkhe abono ki chwng daste da hinnai? Motwi hai gireng swi bwsa hwnkhe chwng swi ste da hinsinai. Tei motwi hai unscientific, unlogical Kokborok o dawi khibkha jeno chini borok rogo bo mane as if niji. Othocho chwng ha tongo, hayung hinwi tongo. Ha mane no chini Tripura ha, juge juge chwng Tripura ha no. Aro kunu sanai ha mane no rajyo. Ha mane ni, ha ni onek ortho tongo. Ekta shobdo ni, chahe bo Ingraji wngthun, Hindi wngthun, Sanskrit wngthun, Bangla wngthun, kaisa kaisa kokthai ni char pasta word ni meaning tongo. Abtwi haino ha ni ortho to abo simple jaga bo wngwi thangmano, ha ni mane hajat ha bo wngwi thangmano, ha mane desh bo wngwi mano, ha mane rajyo bo wngwi mano. Ebong ha kotor hwnkhe chwng hayung hinwi mano, hwnkhe chwng ha kotor hinwi mano. Abono je khe tabuk je omo hai jwngjal nukjagwi tongmani Kokborok ba chini Tripuri kok o je khe nwng khoroksa je development, Kokborok development tei advisory committee ni chairman khe oboni bisingtwi je no bo hai yapri rok romwi tong obono thik khlainani bagwi ne Kokborok no srai srai khlai thani tamo tamo yapri romwi tong je twi khe nukjakha taklai bo haino je Tirthomukh mela lama botok no aro thepajak tongo, phai kaham, phai kaham, phai kaham hinwi ne. Phiyaba main gate o hwnkha hwnkha khe lamsogo swijak, phiyaba joto jaga no phai kaham hwnkhe chini pradhan je haspatal hinwi mano GB, GB bo haino kotor khe swijak tongo phai kaham. Hwnkhe obo hai rokno je swlainani ba soi kokthai thepanani bagwi ne je Kokborok development abo hai bwtwi yapri rok romwi tongo. Nini kok chamani no, norok bo. Nwng samani kisisa ang abono phologwi samani. Tamo wngkha je nwng kisa issue khlaikha je phai kaham ebong lamsogo duita jaga no swijak. Chini kok tamo wngkha, bwtwi o jeta sorkari o chini samung tangnai rok. Onek somoyo borok chini Kokborok salai ya. A jaga o aro buini kokni borok rok aborokno swi officer rok tongo. Khe borok tamo khlai, easy bhabe jeta dictionary rok locally available, aborokno naiwi aro tamo tong aboni onusare borok abono onubad khlaiwi ba aro borok swi. Jar phole mwtwi hai kisa discrepancy ba pharak wngma rok nukjakha. Aborokno chwng chini Kokborok jeta Development Welfare Committee ebong ADC bo tongo. Chwng aborokno achugwi jate government ni kunu samungo system babe ekta protocol ni maniwi abono khlainani wngthun hinwi uansugo ebong tini chini Tripura ni je swrwng montri Sri Ratan Lal Nath bo kokno sakha je tabuk chini oro kaisa language policy hinwi kaisa khlainani bagwi chonglai tongkho. O language policy wngkha hinkhe chwng ekta guidelines manani, ebong o guideline mankha hinkhe chwng obosoi jeta tabuk kisa kisa pherlaimani ba jwngjal nangjak nukmani, aborok ang mone hoi yokgwi mano. Hwnkhe oborokni bisingtwi chwng nukgana je srai srai Kokborok ba Kokborok ni bisingo je jwngjal rok achai tongmani aborokno. Hwnkhe aboni karwi je tabuk je Kokborok ni je kwtal kwtal swinai rok ba kwtal kwtal jara Kokborok no hamjaknai ni bagwi nai koklop, koktang ba chini laibuma rok no twinai swinai rok ni bagwi khe boni bagwi khatung rwna bagwi bobo hai yapri rok romwi tong je Kokborok development tei bini advisory committee. Chwng to proti bosor no semani simi chwng khlaikha jete jara bibinno bwtwi hai kok swinairok, chaya abo kok rwbai wngthung, koktang, koklop, kok phunukmani ba kok swlaimani bibinno dhoroner borokni bagwibo chwng award rwi tongo. Borokno jemon borokno duita award rijakkha, kaisa hwnkhe Olindra Lal Tripura ni mungwi rijakkha, tei kaisa Radha Mohan Thakur ni mungwibo rijakkha. Jate yang phainai sikla chalai borokni bagwibo rijagwi tongo. Aboni logi logi jara chini class 10 tai 12 ebong BA tai MA o jara number, highest number mannai ebong borokno chwng chwlani dige khaksa, bwrwini dige khaksa khlaiwi borokno bo award rwi tongo, jate borok kaham khlai poriwi manthu ebong bongni bwkha teibo sak thak tongwi. Obo khe Kokborok subject ni upore. Kokborok subject ni upore. Jara Tripura board o jara rinai, aboni bagwi highest je mannai borokno award rijago. Abtwino chwlani masa, bwrwini masa. Ebong oro nwng sakha ang tei kisa sao, chwng oro bo cholri tongo. Bahai khlai Tripura board badebo, karwibo chwng CBSE. CBSE o jate daida manno, aboni bagwi CBSE no bo swilaikha ang chini Kokborok development ni je committee, welfare committee ni chairman hisabe bo swikha, ebong ano jobab bo rohorkha borok, chwng abono chaitogwi tongo hinwi. Tabuk abo nayani bisi. Hwnkhe belai belai kheno hambai, takhuk tei bukhuk chwng norok nukha na je Kokborok ni je bini gurutto bahai je Kokborok agi tamo tongmani tabuk tamo wngwi tong ba ulo tamo wngnai aborok tei bo norok khwnakha. Hwnkhe norok nai tongmani bagwi norokno paiphlaiya hambai, sir no bo chini studio o phainai chwng bai kok salaima bagwi belai belai kheno hambai. Hwnkhe nai tongnai joto takhuk tei bukhuk chwngno tinini srai srai koklam panda orono ma mwthak sinai, ulni panda rogo tuition norok bai kwrwng phinai tei choyawi nai thangdi chini Khumpui TV jotono no hambai. Khulumkha.